Gunung Salak merupakan kompleks gunung berapi yang terletak di selatan Jakarta, di Pulau Jawa. Kawasan rangkaian gunung ini termasuk ke dalam wilayah Kabupaten Sukabumi dan Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Campground yang terletak di Desa Sukamantri, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Bogor. Lokasi perkemahan ini berada di kaki Gunung Salak, sehingga akan menikmati view pegunungan dengan perpaduan pohon pinus. Dengan view gunung dan pegunungan, sehingga bisa menjadi inspirasi liburan. Pada siang hari, mereka bisa menikmati pemandangan Gunung Salak. Sementara itu,